Twma abo nini swimani rok paiya kho do, twma rok list khlaikha abo? O mwkhwtwng bwchwlwi rok bazar thangwi painai hwnwi list khaimani ta. Oi, khwda khwnakho. Twmano? O Swmaini bihik song salai tongo, chini Tripura o bo bwrwi rokno police suna hwnwi khwnao ta. Ang bo do sujagwi nainai kha kwlao ba. Bwsa bwtwi bo wngya kho, sal bwswk chwng tangwi mang chai tonglai sino ba. Oma, oma, nwng tabo do police sujano uansugwi tong? O hotline bwrwi songno nukya da nwng? Bahai wngkha, o hotline bihik police tikiwi, bwsai jaga rent riwi, police tiki pai join khaimani le taba hotla kalang thangjak khna ble? Oma, hori mangla angla no nam haikha. Do, nwng la police sujagwi tiki wano, duty rwano, nang la sabo duty khainai? Haikhe ang la hori manglak nono. Nela, nela, ko bini risisi. Ang le teisa chakri rok manwi do, bono tangnani twinani kom khlaina hwnmala, bola tei bisi risi, risi le bangmani taboni simi sinai le bo. Nukhlam le hotlani bihik songno, bihik boro, bwsa boro, orong poroi wngmani. Nwng si tai ano kaku gano, tiki kha hwnkhe sai de man, ang la hori maya nono. Ano ba twma bwrok bai ba sui tongkha, bwrok ba sikla somoi no, amo hai hwnkhe ba tabuk bo abo hai nongnai ta bwrok ba. Aro join rikha si, amo hai si ma wngnai, nwng bo ma wngnai. Chwla pajon, bwrwi saichung khe horpung, salpung, duty ri da hai wngya tong. Aro join rikha si ma wngnai. Wngya, wngya, ang abo hai rok. O Swmaini bihik songno se ang swngwigra, tabo naigra nwng. Bora abo khobor mani phai tong. Ama, ama, buino, buino ta pai di, buino sla ang phan pai di. Oi, Swmai. Oi. Tama bor thang naimani? Are nwng bai malai chakha, nini nogo thangai tongmani. Ang tai nwng bai malainai phaimani. Chakha, chakha belai kheno. Amai cheng, an bwrwi police thangna hwnwi jalari tongmani, tita sasidi. Hai hwnwi na ang bo nini bachwi police sujana hwnwi ano sawi si, nini bihik rao si, nugu humlai net rao nugui si. Salai ni bwrok bwrwi bai bwrwi hai keno nini nogo phaimani ta malainani ang la horiya tong. Ang tai bo horiya. Abo bagwi walai sima phai ang tabo. A hotla bihik song hai. Duty thana hwnkhe ses wngnai do. Aboni kiru ang bo. Tama khlaina khlai sing tabo. Horiya ta hano boro hor tongnani. Horiya na. Omola chaya chaya ekdom. Boro hai horiya. Horna da mai chwng nungla. Horiya, horiya, ekdom horiya ang bo. Tholai ang boro thangwi bwkha kwchang nakha tabo. Tho kisa tipha sok lai ano. Thari. Tho, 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 hindi. Rabar ba, belai rok khlai paikha. Smai. Ang bokhorok se khapilaiya hai, nini base tini phung hai amang sai tong suo, sujakna hwnwi. Ang taibo phungni se mai chai malaiya. Hai nini hai che. Ekdom nogo thangwi pa nini base mas prai na ane. Ekdom thangsi phai tong. Hai mai che. Oi. Oi. Ba, tama se tungphra, tungphra bo biya thang nai. Are ang no aijok song si police, police noi sujakna ong tong. Ha? Ma ang phai police sujakma belai kaham kau si bele amba. Abo nana si tugu, chwla bwrwi tabo nana nai tongma ba. Belai kaham kau si. Na babo no bahai chinta nangjaklai hai bokhorok tungjaklai tongkho. O, o. Dada nwng bahai khe kaham wngkha. Bahai khe chwng uansuk sai de man. Chwng bwlano bwsa baui tongdi khiliui. Abo nuaijwk song kwla o hortuk saltuk duty khlai bwrwi saichung chwla pajon. Hai khe da hai o hodla song khobor sai khna le. Hodla song nukho na ble bihik police manwi oino chwla bai kher thangmani. Amano chwng ma kirimani bokhorok se tung tongkha bokhorok. O, ang phai ang hu, nobo tamo kobor kobor kok salai tongkho. No ta so. Bwswk kosto khe raba rai chai tongkha. Nao nukya de bo ko. Bwswk rang poisa ni kothin crisis wng phaikha tabo. Bihik bwsano bo bahai khe kam chum pai rwnai, bwsano bo bahai khe lekha pora phwrwngnai. Abo uansugwi naikhe bo bahai kwlai chwng income khlainai tai. Bihik chakri khlai maya khe ba bwsai phano khlaina nangnai, bwsai khlai maya khe ba bihik phano khlaina nangnai. Abo nini bihik rokno ba chakri thangna hwnma ba police sujakna hwnma belai kaham kok si rohordi, interest se khlai di borokno. Naba borok hai bokhorok tungjak hai phut phut wnglai phaikhe, no bahai khe tangwi chanani uansuk lai ba, noni bobiswt o. No rubber dai mangno chanai hinwi uansuk tong, o rubber buphang bo koi din tongnai hwnwi. O rubber buphang thwi thangkhe bahai khe chalainai. Haiya de ba ani kok? Kau to haino. Uff, oh, nogo khungsa chakri la tongna la nangano, da kotor nwng sama bo kubui no. Tabo tangwi chanani ba. Hai pasi o bwrwi no hwnkhe kisa bwkha o ma sile ta hwna o hotla songno nugwi no kisa ma sile o. Uff, okra rok ba kok kaham saka. Hor lai sinai na chwngbo, ma hor lai sinai haiya de ba. Do, do, do. Ma, bwrwi rok no ma rohornani yo. Chwla rok ni bahai tongo, chwla rok bahai thangwi mano. Chwla rok ni tongo? Aw, ang phai ang tongo, chwla rok ni bahai post tong niya da. Da Maikeng, chwng sai thangma cha bwle hala ba. Acha da kotor hwnkha boys rok la bwswk kha na ba tabo? Oh, boys rok hwnkha da? Boys rok hwnkha to 18 ni simi 24 jora nao do. Oh. Hai phano chini ST rok no ba tei 5 bosor plus khe rima ba chwng khe 29 bosor khe chugo ta. Aboni bagwi chwng sudu aro boyes mangya do, chini height bo kano nang ta. Oh. Height hwnkhlai chwla rok hwnkha to 5 foot 5 inchi. Tei bwrwi rok hwnkha to 4 foot 11 inchi. Abo hai khlaiwi height ni ta. Hwnkhe kuchu barmani je high jump hwnkhe chwla rokno 4 foot nao do. Hwnkhe bwrwi rokno hwnkhlai 3 foot 2 inchi nao ta. Hwnkhe obo mangya, chwng teibo tong aro khachikma rok, chwng long jump rok, long jump rok hwnkhe to chwng chwla rokni hwnkhe to 14 foot. Running hwnkha 21 minute ni bisingo 4 kilometer no cover ma khlainai do. Oh. Ang phai wngkha noni boys rok le bwswk rok wngkha ba? Ba 29 kakha ta hwnwi. Oh. Hwnkhe la ang choli ba mle. Choli o. Omo no police sujaknai last boyes wng sinai ani la dada. Chwng ma sujak lai sinai haiya da Smai. Aw, aw. Hwnkhe da koto nwng ekdom kau samani nwng bai malai belai chakha chakha tini. Hwnkhe da koto nwng chono kisa ma chuba sinai. Aw. Long jump bartharao kudrao map. Joto kisu nwng khwna chono chubagra si da koto khwna pung aisiri siri simi chwng chenglai sinai. Hwnkhe aswkno kau da koto do. Aw hwnkhlai ta wanadi ang nono khamburma jaga rao, habarma jaga rao chuba swmai ang do. Aw, aw, aw. Khwna phungni bisingono chwng abo ma khlailai sinai. Ate kisa kok muitu narwkdi ang phai song. Chwng o noni bwrwi rokno. He. Abo kaisa muitu narwkdi, noni bwrwi rokno self declaration ni kaisa certificate karina di hin sai ta, abo kaisa nangnai do. Hwnkhe chwng tabo to chini o Omicron tei corona hwnwi chwng khwnaya diba, aboni bagwi date rok hwnkhe cancel se khlai rijak rakha ta. Oh. Aboni bagwi ta wanadi hai phano chini bagwi teibo jora kaham tabo. Chwng khachikna rok teibo jora kaham wngkha. Swrwngsawi exercise khlai tongmani na. Nobo sikla jora hai manai bole. Ta wanadi. Hwnkha dara chwng ma thangra sinai do. Do, do, do. Khwnao do. Khwnai khe do. Thik ase. Da Maikeng. Da kotor bai malai khe chwng ba jwngjal songlai kham blei. Ei, Smai. Chonla para rao bo kaham khe bujaonai kwrwi ba. Aw. Bihik bwsano bui tong kham ta hwno chwng ba, o hotla song bwrwi hai wngkha hwnwi. Aw. Haiya do ba. Haino. Tabla nin bachwi bo police, ang bo police. Tiki suka khana pung simi kan ta sla nai no ang khamburma nai. Tar nai tan Da Maikeng. Do. Bachwi la tisi lau sike, an bwrwi la bara tiki na tiki gla. Kanai bwrwi aswk map nangya ble. Oh. Da kotor samai mote. Hai sina. To, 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 chwng nogo bihik bwsa bai mai chai kwchang kwchang khwnani baksi chwng. Aisu sisawi exercise ma khlainai ble. Kau ta sale nogo kwnwi kwnwi sujak lai sinai sai yan. Police mang song sinai khe chwng ba tamo. Thik wng na. Ai khla mai mui chaya. Panthor si ma khamrwlai chwng lama. Do, do, do. O tal sokya twma jani wngwi phaijak kho aswk wari wari khlaiwi bokhorok puksi puksi khlaiwi. Ta wana si tala. Nwng bo police, ang bo police wngna kha tabala. Ta wana si di chwng bol bal si phekauna nanglaiya. Mui songnai sa si chwng alada si na sinai a somoi kwlai. O tal sokya kaisa maya kho sani si imang ka nukjak si wngwi tongkha ni adabo. Khana pung simi hwnkhe nwng ano aichu si sosa sidi khamburna bagwi. Ekdom aichu sidi exercise khlai ang ma risina kha ni de khana pung simi khlai sida. Ale para rok waisa phano khamrwjaya siki lachi si tongkha lachi. Ta wana di, ta wana di aswk. Aswk lachi hwnkha ba nokhla pa guri khamurgra na ba nwng. Nwng ba nok guri khambur di, ang ba lama khambur ani tiki nala chwng kwnwi jesa kapa nang sinai tabo. Phiya ba ang tiki nwng tiki kha hwnkhe lala ano kalang thang manglang nai di. Risi sinai le bini risi bol bai de risi nai kaisi. Oh, Da Maikeng nwng titi kino titi kino ase bara. Basi sikolo bo basi ba tiki khani ada. Map nai nai ma kadru bwle smai. Nai di, nini basi bo police. Mai seng na ta bo police, police. Bar mas nai nai di ta bo bwswk agawi man high jump, long jump, nai nai di. Nai nai gre da mai seng. Mai seng song no nai nai na bo no ta no. Do da mai seng ri. Tang kha da ang no. Di da mai seng. Kam kari sinai. Di da mai seng. Nau khoroksa phano paigla. Do, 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 do.